rannkõuge tutvumiseks on parim koht harjutusväljak, kus kogenud instruktor jagab nõuandeid enne rajale minekut. Noolged peale juhtsulega vibust elast poole alati. Aga hea, et nüüd Reinuvaderi urgad, päris värske teljed ja kohe siin Mati kõrval. No. Yes. Näe, põde! Jah. Ei, see on hirv. Hirv, jah? Jah. Aga see ei ole küll vist päris. Ei ole, jah. Siia võib noolt lasta. Tuli. No, kuidas päev läks? Tundub, et hästi läks, on ja? Tulemus on.